Aba nibagira ngu abantu baingi nibateganisibwa endwara ahabw'obutagira emboga z'ekiiraguju nikwo kushomesa abatuura oku baine kuzihinga. Ahabw'okuba abakyara baitu, abaana baitu, abaami baitu tibaakirya kurungi, na munonga emboga. So hati ebi n'ebyabo abaine eitaka rikye bataine mwanya kwemaririra kwonka orikuba aine omwanya gwe muhango nohinga nka buriijo. Aba bashomeise abatungire sente za Parish Development Model abaine eitaka rikye kwenda ngu sente ezi zitakabafeera busha. Ngu nooze kukorera orurabo, fine noobaasa kurukora kwonka waaba nooyenda ebyo ebintu noobaasa kubikorera owaawe. Oihireho okurwanisa obunyata hamwe n'endwara omu bantu n'omu baana bato, emboga ezi nizirahuka kwera. Tiky'okushangira abantu baingi yaaba ari omushaija yaaza kwekiika hariya kuza kusheesha, reeba naasheesha mpa ahabw'okuba taine maani omu magara ge. N'obu yaakuba ari omukyara, nooshanga omuntu namwe nimuyambwa ebizibu ebi murikuteekaho. Kwonka omuntu yaaba naahuuta kaasuku k'obutuzi, tarikutunga kintu ekyo. Okushomesa oku kutandikiire omuri Mbarara South Division Kandi abatungire omugisha gw'okushomesibwa basiimire. Tinakigura mboga hati, nakuhinga ezangye. Eki n'ekintu ekirikukorwa buri omwe nahi twakuba tupangisize. Purojekiti ni nungi munonga neyamba aha ntaasya, kwongyera aha by'okurya omu maka. Ehurura egi egyendereire kumaraho obworo hamwe n'okutaho entaasya omu maka oteireho n'okukundisa abantu okuhinga emboga. Gashakwa Paul Turyamureeba.